Кыӵеез куара элькунамы егит кырӟасьёс пӧлын тужгес чеберез, кужмоез но яркытэз, тодмо луиз ортчем шутэтскон нуналъёсы. «Выль куара» нимам проектын 13 егит усточиос ӵошатскизы. «Выль куара» дано нимез утон вылысь. Ӵошатскон пӧрмиз зэмос ожмаськонлы. Малы, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. «Выль куара» проект элькунамы радъяськиз нырысьсэ. Туэ та ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд каризы 13 егит нылашъёс но пияшъёс. Ваньзы туж аспӧртэмесь, нош огазея соосты одӥгез — яркыт куарае луэмзы. Малпанэз та проектлэн — возьматыны удмурт калыклы таӵе егитъёсты, кудъёс зэмос быгато кырӟаны, кудъёсызлэн вань чебер куаразы, кужмо куаразы. Озьы ик та егитъёс, соосты трос удмурт калык уг тоды на, соос али гинэ кутско сюрессэс, соин малпанмы таӵе быгатӥсь егитъёсты возьматыны удмурт калыклы. Дэбес ёросысь Артемий Гаврилов бадӟым сцена вылын нырысьсэ ӧвӧл. Крезьгуръя ӵошатсконъёсысь сое ӵемысь луэ пумитаны. Таяз но вожвылъяськонэ ас мылкыдызъя пыриськыны малпаз. Асме дыр эскерыны, возьматыны асме ним, дасяськемме. А дасяськыны секыт вал. 2 месяц дасяським. Целе вал сыӵе, мед со мыным та проект мед выль вамыш луоз шуыса. Кыӵе ке выль быгатонъёс, мае ке выльзэ тодо шуыса, кызьы асме возьыны эстрадаын, вот мон кӧня ке уг валаськы вал сое. Ӵошатсконэ пыриськисьёслэн кужмо но яркыт куараоссы учкисьёс понна гинэ синмаськымон ӧй вал. Жюри но куд-ог конкурсантъёслэсь кырӟамзэс ымъёссэс ик усьтыса кылзӥз. Тросэз монэ паймытӥзы, таӵеез ӧй вал на, таӵе куараосыз, кудъёссэ мон тани 21 ар ужасько ни филармониын, куд-ог куараос монэ паймытӥзы. Таӵеез ӧй вал на. Вот. Паймытӥзы именно маин? Именно вокалэн. Бӧрысь жюрилэн ёзчиосыз ивортӥзы, макем секыт вал бырйыны вормисез. Озьы ке но, радлык таӵе. «Выль куара» ӵошатсконын тужгес но усто куара нимен пусъемын Алина Егорова. Кыкетӥ луиз Андрей Камалдинов, нош куинетӥ интыосты люкизы Лиана Карепанова но Марина Черепанова. Нош ӵошатсконэз радъясьёс оскытӥзы: вуоно аре вылез «Выль куара» одно ик луоз на. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.